2024'ün en trend bahçe ve balkon mobilyaları bu videoda. İç mekanlarda olduğu gibi dış ve yarı dış mekanlarda da açılabilir ürünler oldukça trend. Mobesco'da farklı her tarza uygun olacak şekilde bahçe mobilyası bulmak mevcut. Benim balkonum büyük, hem yemek yemek istiyorum hem de rahatlıkla oturmak istiyorum derseniz burada istediğiniz herhangi bir modeli de seçebilirsiniz. İpli modeller, alüminyum modeller, rattan modeller, salıncaklar, aksesuarlar hepsi Mobesco'da sizleri bekliyor. Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.